A gentleman no dey o. I say this one, this one. A gentleman no dey o. Not allow it. And let them be on notice. This malady can be cured. This freedom is not madness. It is a country. We have come to the appeal court. We have gone to the Supreme Court to affirm and to wait. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you dey see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you dey see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, wonder shall never end. Wonder shall never end. I no go waste una time. I go wan play una video, make una see APC. APC wey dey talk say na dem still win. Guys, na dem still dey protest. Make una hear wetin dem dey talk for this video. Make una hear APC dey threaten the full Nigeria. Na dem still steal mandate. Na dem still come outside dey protest, dey threaten Nigeria. What a shame. Na una win. Why una come still dey protest? Dey stop people wey wan come protest. Like, I don't get it. Guys, make I play video for una, make una see wetin happen. But before then, this one na my YouTube channel, Papa Kevin 101. Please, I beg una, make una help me hit 1,000 subscribers for this channel. So that I come dey show una the video wey I say I wan dey show una, na because of say na here I take open am. So all those kind of video, na here I fit dey show am. That's why I say make una let am reach 1,000, then I come dey show the video here. I beg, I use God beg una. So una do so, God bless una. Guys, make I play una video. Make una see APC thugs, APC nitwit, APC nuisances. Make una hear wetin dem dey talk for this video. Na dem steal our mandate. Na dem still come outside dey protest. Na dem come outside talk say any, guys, make I play video for una. Please do me a favor, share this video. Share this video make you see the disgrace that will fall on top of these people May 29. Watch this video, then we'll come back. Today, another day in the history of our nation. Yes. A day to sound a clear note of warning to those who claim they can form parallel government. We have come to ask them, where is their venue? Where is their location? Where is their president? This is a country and not a banana republic. The laws of the land can only be interpreted by the courts, whether the tribunals or the Court of Appeals or the Supreme Court. No one individual, whether be Moses Paul or his gangs, no one individual can submit the sovereignty of Nigeria to his whims and caprices. This is a nation of people. We have come as different tribes, different tongues, and different languages. We represent the 371 tribes and tongues in this nation who have voted and given votes to different parties. We represent the knowledge of a victory declared by INEC, the institution given the sole responsibility to conduct state assembly elections, governorship elections, national assembly elections, and even presidential elections. It has come to our notice that some people have decided to take the laws into their hands, to ridicule our judges, to humiliate the peacefulness and decorum in other Nigerians, openly confessing treason that they will declare on May 29 their own president. May that intention never live long. Amen. We will not allow it. And let them be on notice. This malady can be cured. This freedom is not madness. It is a country. We have come to the appeal court. We have come to the Supreme Court to affirm and to wait whether Shettima election will be nullified. The Supreme Court, in their own knowledge, have stood before themselves and the lawyers involved and have given a verdict. We take the verdict of the courts. We celebrate that victory. Yesterday, President Muhammad Buhari performed his heroic duty of handing over the documents of transition on the seat of power to Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, who within the next 72 hours will be dubbed, anointed, empowered, engraced, and constitutionally backed to rule, reign, serve, govern, and help the citizens of Nigeria. We have no problem in anybody exercising their disenchantment. They have rights to do that. But such right does not come with trying to declare another president in this country. Is he calling for war? Can he stand war? Can he bring his families out to face war? This is a peaceful country. This is the basin of Africa's democracy. We have seen it. Obasanjo successfully handed over to Yar'Adua. He died. Jonathan took over. Jonathan handed over to Buhari. We have seen it. And Buhari must hand over to Asiwaju. He has no choice. So if Buhari is performing his constitutional duty, we cannot tolerate some people who have decided to distract him. They said he made mistakes in 1983. He's trying to correct such mistakes by handing over democracy to democracy, by handing over one government to another, by sustaining the democratic transition. That Buhari is going in the line of Abdulsalam, who went on and gave us democracy in 1999. Let it be known that whosoever this Moses Paul is and his gang, the natives of Nigeria have risen against him. We have risen against such malady, and he better withdraws from it within 24 hours. Otherwise, we will have to impress and march again to the security agencies to arrest him immediately. So what's your message for other Nigerians across the country that are not in Abuja to join protests for either in support or against? Well, you can see the Ijaws are coming out. The natives are coming out. They don't need to see all tribes coming out in different states to challenge them. A democracy gives us, whether you are a pastor or you are an imam, whether you have anointing or you don't, you have the spirit of the constitution that stops you in 4 years and allows you to recontest and go to 8 years. And no matter your juju, you must stop at 8 years. Yes, sir. So the message to all Nigerians is that Asiwaju's government is going to be rich. It's going to be robust. It's going to be inclusive. It's going to be creative. It's going to be harmonious. Everyone that feels he has lost one thing or the other in the elections can begin to re-strategize. The country belongs to all of us. The resources Asiwaju will superintend upon belongs to all of us. Please, we are not against anybody, but we are against such madness of an attempt to bring out a factional president in the country. Having said that, We are going to do a night vigil. We are going to hold the streets till Asiwaju is sworn in. Yes. We are going to stay there until that baton is given to him. Yes. Until he's announced 16th president of the Federal Republic of Nigeria. Yes. This is democracy. Yes. This is what we protect. Yes. This is the country Yes, we all our leader. belong to. Yes, our leader. Thank you very much. Like say we no sabi. Guys, una just watch that video finish. Una hear wetin this guy dey talk. No, if na another people come outside now, dey do this protest, una go see DSS, SSS, soldier, police, they go begin dey harass people. Now, because na APC, na dem fit do all these things. Na dem go fit protest without no police go disturb them. If na another body come out wey say they no like wetin dey happen for the country, come outside come protest, na there you go see soldier, see mopo, see DSS, see all the forces for Nigeria, land force, air force, desert force, all of them go come outside just to chase innocent Nigeria. But now, see APC thugs came out, begin dey use words wey dem no suppose use. Now we dey talk now say na una steal our mandate, na una still come dey threaten us, na una dey tell us say if we want am war, that we go fit, that we ready for the war. Guys, just see these people. Just see these people. Ah, okay, na only APC for, see, una see the reason why dem steal mandate. Na all this one be the reason. So na only APC na im fit allowed for Nigeria to dey use some certain words for the country. Ah, una see the reason why we talk say we don't need this government, because this government, they are the problem in Nigeria. Guys, I go end this video here. Please help me share this video. Na una say una win. Na una still dey go outside, go dey protest. Why? We dey mourn. We no need APC. We dey mourn. I end this video here. Please help me share this video. As you do so, God bless you. I'm not gonna forget to subscribe to the YouTube channel, Papa Kevin 101 Backup TV. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.